Dwi'n ôl yn Tangrisio hwn. Dwi rhwng feddwl i fynd i fyny at y cwt, yn ôl at y cwt, ta lawr at ddiallt. Ddiallt yn swndio fatha'r easier option, ond swn i'n licio mynd i fyny at y cwt hefyd de. So, yn fama dwi'n just gael thought amdani. Ond na i dal i fyny efo chi, na dal chi wybod, gewch chi weld yr siwr yna, a beth dwi'n neud. Okay. Mae'n braf, a dyma pan fy'n hyn eto. Cymryd yr cyfla tro ti'n gallu de. So, two options, go to the ddiallt again, or go to the cwt. I'm not sure yet. But we'll see. Okay. Nice day for it, and make the most of it then. Dewis ydy, lawr at ffocw am y cwt efo'r ffocw am ddiallt. Easy option di ddiallt. Ffocw ddim mor hawdd. Ond mae gennym fi teclynna ffocw, sosba yna. Dwi'n siŵr. Edrych yn brafiach yn gwybod. Dewisiadau. Dyfyniadau. Cefn y blwyddyn, so i fanna ddim yn opsiwn gyda. So nesa, dwi ddim wedi mynd o'r i ddiallt, so opsiwn nesa fi. Mynd i fanna, neu mynd i fanna sy'n licio mynd. Mynd i fanna sy'n licio mynd. Ond, neu lle, ffas gyda fi lot o bwysa, sbiwch y bag. Hefyd, mae opsiwn arall hefyd. Mynd i fyny fanna. Opsiwn arall ydy fanna. Chwarter wedi 3. Gan sitio fyny tarp, sgyn yn tent yna ma. A sbio'r pob dim yna. So, opsiwn yma ar ei fynd amdan y cwt. November 15th yma. Ie, chwarter i 3. So, dwi am sitio fyny'r tarp yn fama wan dwi'n meddwl. Neu allan ni'n neud ar rhywbeth arall, yn siŵr iawn. Beth a'ch chi'n gwneud, sa gynna chi 10 giliad fyw. 10 giliad sy'n aes mae'r byd yn chwythu fyny. Dyma ni camp am y noson. And anyway, hwn ydy'r camp. This is the camp for the night. My tarp.
bach y dywyll fan dyri. I wneud yn dweud efo ffilmio bethau. Ie, neu wneud rhywbeth yn bora illa. Oh, definitely. Ond am wan, setio fyny, gorffan setio fyny. Oce. Dim yn hwyr chwaith, ond mae gennau tân, da ni nôl o hwnna, nôl yn y gwt. Yna falle gysgu fi hyn meddwl. Canwyll. Ydyn. So, da ni nôl yn y gwt. Gwt brwn. Neu'r gorwan, yr ein gygalw. Tarp, os gynnau tent yna, mae gynnau airbed, roedd gynnau lawr y ddiall. Mae tân ar y bof yma wan, dechrau croesu chdi bach. Mae'n oer, ond dim yr rhy oer. Sy'n gwynt na fydd ar y funud. Ac gen i'r essentials i gyd. Botol bwyd, 2 sleeping bag. Mae yna lot i gario, ond i yn drwm. Dwi yn ril wan. Ond, bawr eto, de. O, wan, dyn nos yn ola gai. Fel yn mynd. Gwynt o wynt dechrau mynd ar hynny wynt gyda'i. So, ond, oedd y chance ola, dwi wedi cymryd y chance. So hwn oedd yr opsiwn, mae'n pasio mynd i fyny at y cwt arall. Y reswm eisiau mi fyny fyna, fel eisiau dweud cynt, ydy'n rhy serth fynd i fyny. Fel lot o nŵr o gwmpas, so fel o fama. Os mi'n dod yma, oherwydd bod gyda fi frying pan ac sosban. Frying pan yn edrych yn awyr. Wedi dod y peth rili efo fi anyway, gyda ticio lle bod hyn. Mae'n edrych mor dda hyn o wan. Dining out tonight, the old faithful. It's good to be back. Mae'n dda bod yn ôl yn y gwt. Syniad David. Gobeithio gen noson da o gwsg na. Mae'r llonydd ar y funud, so. Tan, mae di wneud yn reit da chwarae teg. Mae'n chwarter wedi 7 yn y boi. Chwarter y plans eto. So,
hon. Dyma di mynd. Baniad mama a ddiallt lle mae bobl yn basio drwad o hyd, so ti'n disgwyl rhywun trwy fyny neu ti'n disgwyl rhywbeth ac mae yna lot mwy o bwyd gwyllt yna. Wel, clywad anyway, cos ti'n mewn fath ryw bwlan, so ti'n clywad bod dim llwynogod a chwiaid a bethau. Bob tro dwi wedi mynd y ddiallt yn yr hen gwt gwair, dwi'n meddwl gen i'n siŵr iawn, neu fath ryw beidu type o thing. Mae yna hyd, ti bod dafad ti'n marw fan'na. Os ydych chi wedi bod yna erioed y blaen, byddwch comment. A peth arall rhyfedd ydy, dwi wedi cael lot o fideo amdano fan'na hefyd, so mi na i fynd yn ôl i fan'na. Mae yna ran 3, mae yna ran 4, mae yna ran 2 hefyd. So mae hwn, dwi'n dweud, eisiau fawr yna diwrnod o blaen, aros yma. Wedyn, heddi mae ddim braf, so ni'n meddwl, oce, os dwi'n mynd i bwrw fory, dwi'n bwys gynnau stwff gadw fi'n sych. A dwi'n mond yn awran i ffwrdd wrth y car. A beth dwi'n cario yn drwm, ond na ni de. Fe'n ôl at chi'n munud. Mi'n joio pod nŵdl am wan. So, di cael bwyd, pod nŵdl gret. Tân o wych wan ar y munud. Diolch i'r pod nŵdl. Ac jyst ymlacio wan, dwi'n meddwl. So, stories rownd y tân. Dyma ni, mae'r test y cychwyn, mae'r glaw wedi cyrraedd. Ond am gwynt. So dwi'n byrw i ticiad, dwi'n bod o gwaith, i fynd i fewn i sleeping bag fi. Sa'ch gysgu. Ac dwi'n ei weld y bot yn brynu. Mae'n mynd i fod yn un diddorol. Profiad newydd i fi. Dim tent, just tarp. Mae'r glaw mae'n disgyn ar hyn. Mae'n nhw'n dad i. Beth rhaid neis yn dynnu. Mae'n mynd i fod yn hwyl. Seek discomfort, meddwl nhw.
un o blaen. Ac yn y blaen, dyna ni ar gyfer neis. A dyna esgeisio yn y mobi. Dyma. Dim ond tarp. So, sy'n mynd yn chydig bach yn clips o traction. Ond, that's it. Far, so good. Dwi'n bag amdani felly. Dwi'n mynd i roi stop ar hwn. So, challenge am y noson. Gwyddan tarp yn y glaw. November the 15th, 2022. Tua, dwi'n gwybod faint o gloch di. 8 o beth o fel. A mynd yn ôl fory, mynd i fod yn challenge efo ni, os dwi'n mynd i fod fel yma. Pacio fo yn y bod. Mae'n mynd i fod yn braf, yn ôl bob sôn.